kanugon ka. Yun na, ikaw ay nagpapaso na. Nasantupan mo nin sa'yo pero ori ka na. Ibang tanan ng gusto mo waray madita. Ikaw dapat masunod kay huna mo. Amo ang tama, nagtatakan desisyon ka huna mo. Among solusyon, edit mo na kababata, nagpamilya, nag-ilusyon. Kaganak waray mahimo, masulubon kay nagburd ka. Tuturay magpakabuhay, matapos kalat sa mila. Pero ano nang gindalos, puro sakit kang pagkanto. Sorry na para magpaso, sorry na para gumiyo. Sige na, warang talaga na problema na kagapos. Spirit man na magtikan mo, tro problema di matapos. Diin ka madalagan, diin ka maaruhin. Buligan, ikaw buligan, kimis mo di mo kaganak. Imo kintalikdan, yan ka lang maarang bulig. Kung may nakanadardar bata, kanugog ka. Hainan amay hitong imo daradara. Ikaw naglaong nga nagburgan, ikaw bayaan. Managmitan dalagan ng oras ka panahon nga. Hintagang kahit chance para lang matalo. Ang dalan nga im ginaagian. Yan na, hain ka na ba? Namimiling iti mo kaganak kanugon ka. Una-unahin maupay, ini nga oras diriya nga iksalikway. Kamalikon na may kusog, diriya nga igdusog. Subayan ni mo ginaagian, diri man oras sa tandayo di mo gisasalikway. Kay gindrupa, giguban, kabubuwaso. Sangit na nag-uusahan ka, namimiling kahing kausa nga maupon. Hai mo, unta diri masusukan. Hakada pagtuyok kit kalibutan, may nabalik nga buruhaton. Ayaw na pagbalik agad. Mga kababayi ay simple lakunan mamaso. Mati ka nga na nga ni baga na hinlinaso. Subraton katamis kung may da ka na kapadis. Bubuwato ko na nun ka na niya padis. Parungal at suga para diralata. Nakuha lang biling niya na kaya ay nahiya. Nagtitinuok ka kay ginbayaan ka niya. Salamo na hito kaya mo to ka nagpadara. Yan na, hain ka na ba? Namibiling iti mo kaganak kanugon ka. Kanugon ka, mahusay ngang bagto ka nga pagkababaye. Ano natabo, nagpadara ka, hitong lalaki nga. Diri maaram punhain ka kung iglulugar. Tapos sa utok, kabastusan nagnaandar. Nandin sa aran ka nga diri ka kung babayaan. Biskan magkakurian, biskan magkamatayan. Pero ginbulagan ka, katapos makuhaan. Imo pagkababaye kwarta, nga tanan-tanan. Waray makailog, nga nagkag-anak dumao. Nagkikistorya, may darang banyo kay nagtitinoo. Diri rason nit kakurian, nit imo yan na sitwasyon. Kay kada problema na buti tao, may upod nga solusyon. Dipindi na lagi, pag-discarte ko na anon mo pag-abante. Makakatalwas ka kung mamimili ka na maupay na pamaagi. Sangit pamatiyain sa dunit imo kag-anak. Kaya nga taga nagingaya ka nila para kaupayan mo. Gira ay paggubaan kinabuhi para di ka magpaso na katapusan. Yan na, hain ka na ba? Namimiling iti mo kaganak kanugon ka. Nasantupan mo niyang sa'yo pero ori ka na.